suis malade. J'ai un truc au cœur. Vraisemblablement, j'en ai plus pour très longtemps. Mais pourquoi tu m'en as pas parlé avant? Je sais pas, c'est pas un truc que t'as envie de dire à tout le monde. Non mais justement, je sais pas tout le monde. Évidemment, t'as fait ta sœur, tu t'en fous. Je vais peut-être crever. Je te le dis. C'est toi, tu m'engueules, putain. Tu t'embêtes pas trop tout seul, parce que tu fais tes journées. Je regarde les autres vivre. Je me pose des questions sur eux. Qui ils sont, où ils vont. Tu vois, ils deviennent des sortes de héros d'histoires que je m'invente. Merci, au revoir. Au revoir, merci. Mademoiselle, vous aimez les fleurs, mademoiselle? Je t'emmerde. Mais la terre m'a bénoué à l'oeil. Ça a toujours été comme ça dans Paris. C'est qu'elle fabrique en permanence sa modernité sur ce conflit entre le vieux et le moderne. En faisant le cours en amphi, j'ai eu une vraie illumination. Et alors, tu l'as abordé? Pire. Je lui ai envoyé un texto. Je me suis fait passer pour un jeune mec. Tu as écrit quoi? Je lui ai mis... T'es belle. Je te kiffe trop grave. Tu crois qu'elle a un mec? Il y a des chances. Mais toi, pourquoi t'en as pas? À mon âge, c'est pas... T'as 40 ans, t'es pas une vieuque. Merde, Elise, c'est vrai, putain, t'es en forme, toi. Profite-en, putain. Laurie m'a dit que t'étais amoureuse de Nicolas? N'importe quoi. Oh. C'est joli d'être amoureux. Ouais. C'est si. Ça me fait chier de penser que c'est peut-être mon dernier Noël. Ça fait une heure qu'on se promène dans ton chantier, tu vois même pas que je vais pas bien. J'arrive à jamais être comme toi, un mec normal. Complètement normal. Ça veut dire quoi, être normal? Putain, ils savent pas la chance qu'ils ont tout cela. Ils marchent, ils respirent, ils courent. Ils savent pas la chance qu'ils ont. Être juste comme ça. Insouciant dans Paris. Rollo, je suis papa. Ah. Je les envie d'être en vie. À fond, à fond, à fond. Les bras, la tête, dans tous les sens. Allez, on en profite.